Vakayadra tale vei kemuni kece sara sema tu mai, vakavinavinaka tale tu ga ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years ni nona veiqaravi voli ena noda vanua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi kemuni kece sara na staff ni Punjas. O ni sema tu mai ena mataka vinaka nikua. Ach Malagi so na noda dau veinadrevaki. Sema cava? Donu vinaka vei kemuni na wekada ni vakarorogo voli mai na veiyasai vuravura ni yadra ni mata vinaka. Right. Nuitaki ni wananavu tu na veitokani ena vakacaba siga nikua. Ia. Keitou na vakayadra tale ga vei kemuni na vakarorogo voli mai. Right. Ena vuku ni, au sega tiko noqu level mai o. Io. Adjust mada. Alright, mai. Kemuni na vakarorogo tiko na veiyasai vuravura. Right. Ena vuku ni qaravi tavi ena NEC. Ni kemuni na domo bi. Domo bi qori na tuwawa. Wawa, wawa. I don't know, Debs. Ia, na vinaka. Have you ever seen a tuwawa? I seen sleeping giant. He's the son of the tuwawa. Son of the tuwawa, qori na ka levu. Oh, na cava na dau veitalanoataki qo mai na koro, dua na tuwawa. Io. A veli. A veli. Have you seen a veli? I never seen a veli, but I heard the story. Okay. Okay, what story? This is a story about one fella. Io. From Wainunu, eh? Ka jina qo? Ka jina. Right. Lot of veli in Wainunu, eh? No, listen. Au na vakabula tiko vei iratou na vuvale ratou sema tu mai qori mai Koroniveli. Right. Mai Tubalevu, mai Namara. Oi. Io. Mai Tailevu, dou bula vinaka. Io, io, io. This is a story. Right. About a fella. Io. He was in the village. This is a long, long time ago. Oi. Yeah, then my grandfather told me the story. Oi. Tukaisai, Silas Taria. Right. When I was young, I was in primary school, I still remember. Yeah. My grandfather was tell me this story. Yeah. He told me the story about the veli. The veli. Right. The veli Yeah. is a small fella. Small. Oi. Short fella. Yeah. Long hair. Yeah. Blonde hair. Right. Oi. He was telling the story, eh? Yeah. Then one day, this fella was in the village. He going to the farm. Okay. When he go to the farm, Yeah. he see the taro leaves cutted. Oi. Sega ni rourou. Sega ni rourou. He see the something already pull the dalo. Oi. They took it. Then he was, you know, Yeah, yeah. I don't know. Oi. Sa ra qai vakamelia yaca voli o koya. Io. Io. Who is this? Io. Who is this naughty, Io. unmannered fella? Right. Io. O cei na tamata sega nona itovo qo? Talo ni veli qo, talo ni veli, Io. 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 Then after that, Right. he was there one day when he coming, he, okay, today, Sleep in the farm. Yeah. I will sleep in the farm. Right. Not in the farm, Yeah. but far, like, 5 meters away from the border of the farm. Yeah, just beside the farm. Yeah. Yeah. Then he coming early in the morning. Io. Hello. The veli calling. Veli calling, see? Hey, Yeah, yeah. please, Yeah. sleep again. Then from there, Yeah. he was there. Yeah. From there he was there. He was there. There. In the home. Yeah. In the farm. Yeah. He little bit move like this, he see the dalo. Dalo leaves. Dalo leaves. Yeah. He's shaking. Oi. Sa nanuma o koya de rau le rua rau sa kuretaka tu na vu ni dalo. And he point like this. Yeah. He saw this one. Oi. The pig. Na vica na kaloko qo? Early in the morning, 5:30. Oi, oi, early in the morning. 5:30 in the morning. Io. He see the hair at the back. Dreads. Dreads. Sega, e laurai vua na daku tu. Oi. But he didn't see the face. Pull the hair. Huh? Pull the hair. Pull the hair me tubu. And then, and then? And then after that, the fella start to move slowly. Crawl slowly. Crawl. Yeah. He was to tie this veli, via vesuka. Sa kila ko ni sa veli qo. A kila ko, ko sa ga qo ko dau tu rogorogo ca voli. Yeah. Okay, se bula tu, John Kumar. John Kumar, the veli. From Bararaveli. Oh, Bararaveli. Yeah. That's where the veli's name coming. Yeah, yeah. The veli. Yeah. So he coming along the way. Yeah. Right. Along the way, qai vesuka. Mokota. Rau qai veibo. There was rustling in the farm. Io. Dalo everything kajayar na iwala pur karo. Oi. Veibaleki na teitei. Like the This is a true story. Airport. And the veli was trying his very best to run away from the farm. Io. Male veli or female? Female. I don't know. Yeah. Because he didn't touch. Okay. Ko sega ni tara me kila e tagane se yalewa. Oi. Io. But hug. Io, vesu. Oi. Ni o cei me via, na veibo mada ga e caka tiko. Io. Yeah, these people, they got special powers, eh? Yeah. Io, okay. But one thing about them. Ka lailai, io, chief got a power. Yeah, one thing about them. Io. Before the sunlight come, they have to gone. Yeah, yeah, they have to, yeah. Oi. Me bera lako mai na rarama o ira me ra sa yali. Ra sa yali. Sa qai saga o Veli, Veli was trying his very best. Io. To run away. Yeah, to run away from the fala. Io. The fala trying with his best, me suka. Io. Then the Veli, sa kila o koya Veli, sa sega ni rawa. Io. Then he ask the fala. Io. This fala too is a very strong man. Io. Okay. Io. If you tell me what you want. Right, io, dou vaka sara ga ya. Io. Dou solia vei iko dua na, io, dua na. Your wish. Your wish, io. Sorry. Right. Tell me your wish. Io. What you want? You want a big house? Yeah. No. I don't want a big house. Just tell me what you doing here. Why you doing this to me? Yeah. Why you pull my dalo? Why you pull my dalo? Yeah. Why you pull the cassava? Right. Right. Why you always come in my farm? You disturb me. Why you kill the bulbul? Why you kill the bulbul? Why you kill the bulma? Why you kill the bulme? Right, right. Why? Yeah. Tell me. The fala, okay. You want to be a millionaire? Oi. No, I don't want to be a millionaire. Give me the money. You want to be a money? A dua na tamani noti levu. Ia, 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 ia. No, I don't want to be a money. Yeah, yeah. You want to be a, how many wife we want? Right. A soli mai qo na yalewa, kila ni o keda dau temaki tu rawarawa tu. Ia, qai wainunu tale qori. Tiko kina. I don't want a wife. Ia. Au sega ni vinakata, I don't want. I have a wife now. Ia. You want a husband? For what? No, sa ka kece e tarogi mai, a sega. Okay. Ia. I will give you one special gift. Please, just release me. Ia. Okay. I want to go. You won the battle today. Right. Then from there, this one received the gift. A special gift from Avels. Oi. Just when he was hugging. Io, sa vesuka tu. Io. Sa cila mai na rarama, sa kila o Raveli, au sa sega ni rawa. Io. Release me, sa qai ciqoma o koya. He. Sa qai ciqoma. He receive the special gift. What's the special gift? Then the Veli gone. Io. Oi. Then the Veli gone. And this is a special gift. This one receive. Io. The born baby. Io. When they coming, they receive all six fingers from the leg. Oi. Io. O ratou kece na luvena na turaga qo. Io. E ono nodratou qaqalo ni yavadratou. True story. True story, this story. The Veli story. Ia, the Veli story. Qo na italanoa dina sara ga kemudrau. Io. Ratou sucu kece mai na luvena qo, e nanuma ga de dua. Io. All the daughter, all the son, io, they give birth. Io. E ono kece na nodratou qaqalo ni yavadratou. Both sides. Ia, io, e ono kece. Me 12. Miracle, eh? Ia, that's the gift from the Veli. Qo na italanoa dina. In other words, in other words, o koya rawa ni qaravi tale ga na Veli. A? Me qaravi. Qai cakacakataki iko kei Mikaele. Sega, baleta ni sa dua na miracle ya. Ia, ia. Keda ni kila ni keda buli mai. Ia. Io. E na nona veibuli na Kalou levu. Five fingers, eh? Io, veibuli mai na Kalou levu. Io. Meda vaqo, e? Io. Lima, lima. Right. E? Io. Mai vua na vosa ni yalayala ni Veli. Io. O koya e add-taka tale o koya e dua. Na taro qo, io, this is the question, Demesi. Io. Io. Na power mai vei? That's we want to know, eh? Io, io, okay, okay. Because before we come like this religion, church, io, like this, io, the olden days, our forefather, they doing whatever they doing, eh? Io, like what? Yeah, they believe in nature and everything like that. All right, right. Io. Sara, to this day, e vaka ga ya? Io, because only the sons and daughters. The sons and daughter. Oi. It's a true story. Oi. I'm telling the true story. Ia, e vaka kina na italanoa ni Veli ena mataka nikua, true story. Io. Sara. Mai vei koya na tui ni lasu, ia sa qai dua na siga nikua, a qai dina mai. O yau na wale ga qo na resign. Io. Okay, ka sa dua na isolisoli. Io. Here's one gift. Right. From the Veli to Demesi. Io. Me rua na yamena. Rua na yamena me valavala ca. Sa sega tiko tiko ya, a sega tiko tiko ya. Ko tiko liu ya. Me toka i tuba na vuni domo ni muri. Domo na i muri. Me dua na salusalu. Ya na tawelusa na sega. Ko na ibuki ni salusalu i muri. Sa gunu talatala. Sa buki sara ga na yame. Sa gunu ice cream i liu. Gunu ice cream. Era kece na gone ko ra dau babaqa, ra dau ivakavoli. Io, io. Era manoa vakadua. The tongue man is coming. The tongue man. Bula vinaka, bula vinaka, Ben Jaire, vinaka vakalevu sara, na levu ringi, vakanuinui vinaka tu yani, vakayadra tale tu ga yani, sarasara tiko mai na mataka nikua, Bill Laisenia, Sevu Radrodro, vakanuinui vinaka tu yani, dua vakayadra tiko mai qo mai Delekado. Vei Mereani, vakanuinui vinaka tu yani, sema sara tiko mai, tinai Mereani, yadra vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, mai Delekado, mai Dawasamu, mai Tailevu. Good morning to John Kumar. And also Wasa Sofa, Titilia Tama ni Kalou, Koro Sarau House, qo mai na koro, mai Dakuinuku, Sokasa, mai Tailevu. O Bill Laisenia is one of the followers. Nei Ouch Palagi Show, vinaka vakalevu sara, turaga tau na sarasara mai ena mataka edai. Isa. Oi, sa yawa sara ga, e? Io, e tala dina. Au dau rogoca tu ga na wish vaqori. Io, qori me yaco sara me vaqori. Okay, me mada, au mada ga wasi ni vakabauta, me lai yacova sara niu lai raici iratou sara ga na veitacini. Oi. Iratou sa bui ni gone, so sa mai leqa qo. Oi. Ke baleta se makawa sara, e? Makawa. Oi. Na gone talanoataka kina vei au noqu tukai ya. Io. Au qai, au sini vakabauta, e? Io. Au qai lai taroga tale dua tale na qase, qai tukuna o koya qori na italanoa dina. O na gone sa mai qase kina noqu tukai ya, qai sa boko na matana. Io. Koya na talanoa. Qai dau talanoataka toka na itukuni. Io. I Wainunu i liu na vanua era dau tu kina, qai tukuna o koya. I liu kevaka na lako, i liu era na qase Wainunu. Io. Era se vakoro e loma ni veikau. Right, io, dina. Io. A gauna qo, sa qai toki mai na bati ni matasawa. Io. Au qai tarogi koya baleta na cava. Io. Sa qai tukuna o na qase i liu, se gaunisala tu ga ni valu na wai, waitui. Io. Io, io. Io, na ivalu, e? Io. Era vavale kina mai, era vakoro kina mai loma ni veikau, baleta na nodra taqomaki ira mai na meca. Io. Sa qai dau davo tu i delana na dakai ni vanua. Right. Me dau dodo sara tu ga i gusu ni daveta. Io. Me dau vana kina na meca. Io. Io. Se tu ga na gauna qo na koro makawa ya mai i loma ni colo ya kei Wainunu, tu kina na dakai qo, dakai ni vanua. Ko vaka ga era tu mai Momia. Io. Io, ya. Aya, oi. Ko ira kece na. Io, dina sara. Tu dina vanua, e? Dina sara. Io. Kena dua tale ya, ko na ratou na wekada turaga na tama i Beqa. Io. Ena veika e soli vei iratou, e? Io. Ko na me vaka tiko, e? Right. Mo sereki au, mo rawa ni soli vei iko dua na isolisoli. Right. Sa qai mani yaco kina na veidinadinati ya. Me yacova tiko mai na siga vinaka nikua, me yacova mai na gauna qo. Io. O mate Rasanti, se bera ga ni vakadewataka vakarawa. Io. Se cava e tiko ena vuku ni kaukauwa ya. Ia, sa na ka vaya, yaco tiko na noda vanua na gauna qo. Kau vakabauta ya ko na mai Wainunu tale ga ya. Hot Spring tale ga, Hot Spring. Io. Dua tale Hot Spring tu i Cogeta. Da na qai veitalanoa kina dua na gauna. Donu. Na itokani dau ni veiqaravi. Kurumudu. Like taka, share taka, share, share, share. Donu vavinaka sara ga. Qo Demesi. Au Mika Qalo bula.